Meri tabi basa ngagai kita semua enggau selamat lemai. Begulai ngaku Mara Suji kena ke berita jam 4 2 Disember. Kita lanjut ngagai isi berita. Pengerami graduation prasekula hendak ditetapkan mesti diatur tang enti dekat nerus ke pengaturnya mesti ngasih ke standard atau pengawal SOP ti udah ditetapkan. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik Ngau Pemansang Namit KWKPK Datuk Seri Fatimah Abdullah berkaul ngau pengawal ngatur pengerami graduation prasekula. Ku ia nambah. Penatai nembiak bak pengeraminya megak berpanggai ngagai pemutus bala apa indai sekali ke dekat anak sidak datai tau ke endak. Ngambil ke ulih nentu ke sukut pengelikun palantaska pengibun ngau nembiak dijaga. SDMC memberi kebenaran untuk menjalankan iaitu proses graduasi. Tapi seperti juga majlis yang lain mesti mematuhi SOP. Nombor satu dari aspek iaitu pemilihan tempat dan jumlahnya. Jadi jumlah yang boleh berkumpul pada satu-satu masa iaitu yang melibatkan guru, yang melibatkan anak, yang melibatkan ibu bapa. Jadi jumlahnya tidak boleh melebihi 50% daripada full capacity bilik tersebut. Ia madah munyinya pengudah matau tikas pengasi SOP di Palan Nyeridi Anak Mit Taska Sedidek Perdana Kuching. Tu dikena nentu ke SOP di Kemeran ngau di Kemerat ke Bak Palan Taska kena nyeliah ke pengelekai COVID-19. Raban Nembia endang diperansang. Ngambi bagi dalam program lumba elektronik diuliah nambah ke penemu tentang teknologi digital kemaya hari itu. Upis Menteri Nembiak Lumba Ngau Main bergulai ngau gerempung lumba elektronik Sarawak dekat ngatur Miss Youth Stay at Home Export Active Challenge berserimai ngau pengerami ngintu Hari Nembiak Negeri Sarawak kena 5 November tu. Nitih kesesa, begitu dekat diatur nengah online pengelama 4 minggu berengkah 4 Disember nyentuh 27 Disember. Nangkan kenyak pekit isukan tu terbuka ngagai raban nembiak Sarawak ke berumur 40 tahun ke baruah. Terangnya lagi, lumba ke dekat diatur dalam pekit tu ianya PUBG Mobile. Di pelabak ke pekit tu dekat diguluk 1,200 ikut nembiak atau ke 240 ikut tim. Konsep pekit tu megak berbida mimit, laban pengatur dekat magi kategori pekit ngau tim pemaduk manah ulih ngagai renggat ke penudi kena 25 nyentuh 27 Disember tu. Champion dalam pekit berpeluang ulih ngari ke Sarawak bak pekit ke bukai tahun baru ilak. Pihak megak, bisi diselit program webinar e-sukan kena berkongsi ke penemu sentang peluang ke ulih diambil raban nembiak dalam industri serta aktiviti main ke berpengarai. Ngagai sapa ti dekat nyerta pekit tu, pom tau diambil bak link Google Form ti dibantai bak laman Facebook Sarawak E-Sport Association kena 2 Disember. Meri pengagati kebesai ngagai anak Sarawak, Alena Murang, Sika Induk Penakan Kelabit Engkau Itali, udah ngemegah ke nama Malaysia, pengudah menang boleh anugerah gaya pemaduk mana dalam Festival Video Music Buenos Aires 2020. Pemutusnya disah ke Alena Nampu dengan akaun Instagram ya dalam pemutus rasmi bak laman web festivalnya. Lalu Alena mujur ngalah ke 7 ikut kaban kebukai dalam pekitnya ari mayuh macam menua. Ia boleh gelarnya berkat ari karya lagu bangsa kelabit ianya Midang Midang. Kerikut, Midang mai erti jembi bak tengah panas, sitik lagu rakyat ti dikemanah ke baru ari sukut tiun ngau cara mandang ke lagunya. Tu mandang ke muzik Sarawak udah rembus bak renggat dunia. Kita bertemu baru. Perintah cakah dekat ngemansang ke pasar terusan di Lawas seiris enggau juluk bak baruh perambu agensi pemansang kandang menua utara NRDA. Laban perintah ngembuan perambu ke diri empu ngemandang ke pasar terusan. Kusapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah perambunya cukup berguna berindik ari palan dua terusan ti bersemak enggau pintu penamak besai ke Lawas. Ini tujuannya ialah untuk membantu. Misalnya kita ada berniat untuk membangunkan kawasan kita untuk projek pertanian secara komersial. Kita tubuh syarikat kita. Dan kita boleh memohon untuk mendapatkan loan daripada Venture Capital ini. Khusus untuk aktiviti pertanian, penternakan, perikanan. Dan ini adalah kemudahan bagi kita. Kelimpah nya Awang Tengah madah ke sebuah agi anjung usahawan diterusan megak dalam perambunya ti disikap ngau perengka guna palan proses pemakai. Awang Tengah optimis pasal terusan ulih mansang seriris ngau kanang dur bukai. Kelimpah mantu ngangkat ketikas ekonomi peranak di pelilih menua lawas. Nyak kebuah Awang Tengah dekat peranak kandang menuanya nerima projek pemansang ke diperambu kena nentuka pasalnya terus dikemansang ke. Tanggung pengawal Raban Orang Indu dalam pentadbiran di Sarawak cukup berguna serta patut diperhatikan. Kaban Dewan Negara Senator Susan Cemerai Anding, madaka kemaya hari itu Raban Orang Indu tinya diketuai endang cukup diperbasa serta sama bela ulih ngagak pemutus. Nyalai kuya Perintah Sarawak dikarap oleh berunding ke sentang nambah ke Raban Orang Indu dipadunya di Ketuai Raban Bangsa ngau Ketuai Komuniti KMKK di negeri Tok Jemaila. Yang munyinya lebuh workshop pemantapan kepimpinan ti diatur Raban Gerakan Orang Induk ti dipejadi di Sibu berdalamak ke udah. Berbangunya ia ngarap ke Perintah Sarawak oleh berunding dekat nambah ke Raban Orang Induk Dayak nyadi Ketuai Perana ngau Ketuai Raban Bangsa KMKK di negeri Tok Jemaila. Nambah kenyaku Senator Susan, kemaya itu tebal lagi Raban Orang Induk patut berjaga lebuh berkena ke internet laban setiap itik penerang dan mudah dekat dibulih nyengkaum berita palsu. Pengempu Premier ke disua tukang urut orang timpau pendiau OKU dipinta hendak bayar sua sementara berindik hari palan urutnya ditutup kena nagang pengelekai COVID-19. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Induk Ruang Biliak dengan Pemansang Anak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke 17 premis ke mungkul 80 iko OKU ke bisik penanggul nadai medak terkeruga bagi ngasi ke gerah komuniti mutaka penusah ngenyit negeri Sarawak JPBNS. Nitih kaya, pemutus merik pemendar palan urut OKU dibuka baru seminat dekat ditetapkan nengah AUM JPBNS. Ko ia nambah, perkara tu patut diperundingka dikena mantu ari sukut ekonomi ngau pengelikun sidak. Kelimpah nentu ke sidak ngasi ke standard atur pengawal SOP ti udah ditetapka. Pengawal berurut tu ngawal kontak semak ngau meri pengirau mayuh bengkah raban lalu sidak ngai bisik kluster baru ti mungkur OKU. Chairman Gerempuang Orang Timpang Pendiau Malaysia Pampang Sarawak Isak Ngau Megak udah merik surat ke sama ngagai Chairman JPBNS Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas ngau Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Lintang Si Chi Hao. Dalam suratnya, Isak minta 100 iku OKU diberi bantu pemakai ngau barang kebukai dikena nerus ke penghidup sidak. Nakak ke dia tu, 86 bakul pemakai udah diagih ngagai OKU lalu kebukai dekat dibagi ba hari kebukai. Ia madah kenyak bak pengerami nyuak ke bakul pemakai korporat ngagai OKU bisik penanggul endak medak maya hari dua. Timpu Apil Geran Khas Prihatin GKP 2.0 dekat dibuka berengkah 7 Disember tu. Menteri Perkara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dalam sitik penerang madah ke. Peminta apilnya dibuka nyentuk 21 Disember tu. Ku ia madah. Pemintanya boleh digagak dalam tali arus bak laman gkp.hasil.gov.my. GKP ianya bantu duit sekali bayar sepenyampau RM3,000 ngagai pedagang mit ngau jelan pemesai PKS Micro. Tinitih ke penetapnya. Tuk ku ya dikena ngelempong ke tating belanja pengawak dagang ti ditapik berindik hari pengelekai COVID-19. Nangkan kenya, Tengku Zafrul Madaka, nyentuk dia tu dekat manggai 850,000 PKS Micro udah nerima GKP ngau GKP 2.0 ti mungkur penyampau ungkus bantu duit ianya 2.55 bilion ringgit. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban TVS pukul 4 lemai. Bertemu baru lagi bak pukul 7. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.